APHLC Socheng Constituency Committee pen kidam tang rong check polling station along APHLC asong pen mass joining amai ke pado damahut BJP Racharia song along claim bang fuatum ke pasik sak dona jok perang ki amai pado ponsi lamvoy ki pipontu bangso perang ki amai ke pado pon along APHLC Socheng Constituency Committee claim bang fuatum pen lamvoy ki pialam the lapuson henlo kidam tang Fort Nong Socheng rong check appears along APHLC pen kangdang amay kibidam lapen sexual awareness kibidam mahut banghinia korte Hemarikro lapen Monsing Teron alang litum APHLC amay kidubom unahut alang tumak kangri kangkrang pen aot pen may along nang kipridun lapen kali lang alam ng kaning jedun apu taxi pini hiltum pen alang tum pan putot lamwoi pitunang koklo ahoklo hadak don plikebra troksi arat atum APHLC long nang join dun lo setame APHLC pen kela don plikebra troksi ahem tun atum BJP pen det sinang kidun lo pu social media la pen Facebook long stame bang jok ta tok long le la pen APHLC tum pen la son tupi lage jungjung alang tum kapin chat pontap alam chot nona bangke alang litum ok hieson ai hi ke chithirik kang plong son thak thak si kedam tang mai long alang tum kangri kang krang pen a ot inang che plang dun pen a jok nona bangke Facebook social media la pen kaprek along kijum phluba joine alang tum ke chithirak si puthot nona bangke la so ka chithara ka chepalam je phan APHLC phansi koi nang ke pithu Nili lamboy pingtung ni phai tarik thom kep cheklon krisi suri ni rang suring kor hai ni hot ni tum dak mei padodam lo rong check polling station along lapen nili tuma phan nangki pudun hadak BJP workers tum nili amen sung lor le loje ladak ke rong check polling station along ke APHLC atum edon ta dolong le pusigipu edon ta dolong le pulotang te chisong long le pulokedi party long dudunong le pulokedi pulotang te nangli neli amena sung lor lelo nangli chibujinon Article 19 of the Indian Constitution along ki pu freedom of assembly pu nangli ning hanglo pulotang te nohoka party long sitame nangli dudun long chipa ok dun long nangli phanjok tanang khang long le lape nili tum non chi sikar dakji mass joining a hood ko marne bang phu phani litum sika kep en koi pen pi pen sini tum bot che polong pulotang te mate mass joining along nilitum ding polong pulotang te nilitum siki chok chelo adai to nitum long si dolo nilitum phan la so proof na paklang non anlo te nitum ki chok che nitum lam ki than tap unitum chikrong po idat po jong sila so proof do je APHLC atum ke lam ke than tap pen lok poisa ki pi ke be pen sini tum aphan mass joining pen aleng chepong pulotang te approve nang pinon pini pen apang bong anlo te niltum chiku bidak po lake nitum ke than dijasimet nilihin pen ki pukang tung bangke iltum theglong karbiang long adang ese whole karbiang long adang arat stame ko anma karbiang long along BJP atum peace and development pu kaningje wer jo padap lapen APHLC phan alang atum la development a line pen cheng lo kaprek a line pen ke claim ke dam mane meeting along pencheng lo kapasik sak la pen rong rada phan ke than tap pusa koi nang pilo sta ho hak pini theglong lo hamren na town arlo lam se ningli ning je po hamren pen ke dam dongka mukam ke dam mi polotang te tum adha ghonta dem itu 1 ghonta dam nai linchika dong pura towar polotang tum heta nili dongka dam la pen hamren pen dam thu po khandulian polotang te la sodak mane 45 minute adim situm 1.5 ghonta 2 ghonta enang ko lasil hai lason heloma development nilikar juye bangke lapen town arlo drain la business ke klem atum dokandar atum adukan chingni masone kanem thu kanem reng la mane bojarang bong amatse lapen halloween pen ke bang bas pen suntuk lo polotang te la barpi barso ke dodim tongsekot itum theglong le lahai ta isi town ayuke akasik sak thetan la delicate kai ke masi la tauna yo masi dukok verlo la sedak bangke penana kisung manga chindun la pena ko isi thegam thulong bangke la dak nili benguli tum pensi penan payir polo ke damtang alang tumhan question lo nili 1995 pen
2022 an Bengolia toma business ke claim dak bangkwan la phainang ke bat business ong si dak mesen polodang de dadak a phainang bat uji lapen ke kar biatum ta ke claim dun thek penang dolo ladak itum first class contractor second class contractor lapen hamren town or leaders atum phanjong si BGP atum development do pick lapen claim pick puyong si ninge pasukaniya ting penyong si dak langdam lo polodang te pinilitum hamran along top contractor atum pini ke langan ta jinso meme labson si pini nang man lo la sila da ka bangke kar biang long adang patla hamren so cheng arat same nona bangke sentiment lo labang so ningkaning koi BJP la pen congress a government ke wang long pop pen itu mak he phana kana hok pik lo po bangsi pini ke ong dong arat epsl long arni wang ta do desang senang ke join no bangke itum thek lo rong cek long ke dam tang PSLC pen dak meeting pe do damahot hala dak monsing tu la pen monsing teron puta pulo ba lang lipan monsing tu pusipu la pen hala hemari kro habe lang litum bahini lang no dak out pen kangri kangkrang pen wangsi melong nang apa siksak do nakamalang litum claim lo la pen PSLC tum rong cek long wangsi than tawaret pusipu sedani litum ke rong cek long pen ke dam pen ke than tap po bang ke ditum ke than tap thang ta we ya semet ke development alam lang dam lo polo tang te ningkaning koi aprang si rong cek long medical sub center do hala so medical sub center ta non ke kerak tuan lo hadak nurse doktor tum kon ma kepa develop dam nai regular ke do nang ji la pensioner taksi aprang hala dak block ahem ta kim thailo blok ta ladak sipang ni ji pulo suta blok a heman tanon ke rak thailo ngram eng lo with dead lo la pen high school ta do emi school ta do suta high school ta school ke memia jok student ka we pen schooling kirnang popu state government pen notification wang set la pan ta itum ka do with hek long lo la pen ningkaning kora pho prang si rong check long ke hamren pen rong check ke development ke dunai na ya dim poten kaning kora pho prang pen black topping atau war lelo ta pini ke hamren pen rong cek ke dami atau war ta non anta misan atau war non anta longon elang ta sondak taksi karen la ke rong cek ha war tum thegam long lo poten non ta ing ting sang la so ha war long karen hing thailo karen akam tak lem thailo sita kar bang kar ke de ta si non la so chenga long abang ke rong cek long karen kar kelang walam chot kali so chenga dang pielong tame karen ke kar ke hawar siga ong la pen karen kar kilo no la BJP ya government do bom ho jase me rong cek long tame solar ke yoi pen pu government tu mas scheme pen wang lo hal so scheme pen ke ron hota ke yoi pu sirat pan ke than jeta suri ki thom rap kharo phopho atangka la mon sing tu atum la pen la kru habe hemari kru palang le tum si radong pentangka NC ene rada phana so kiyoy pen gero ya solar ta nam pen betul Ingdeng Pli Duarbaguri MEC Cup Knockout Men Football Championship 2022 Aparman Angdung Kitipon Matijong ni Phai Porni 26 nong Duarbaguri constituency angkang Daythor Stadium Filalong kijutsi Ingdeng Pli Duarbaguri MEC Cup Knockout Men Football Championship 2022 Aparman kipajutpon Lason si Daythor Mini Stadium Playground along Ingdeng Pli MEC Knockout Championship Football ke patupon labangso MEC Cup Knockout Men Football Championship 2022 aparman Angdung kitipon along Alhuyaman pen kacetong don lake Karbi Anglong Autonomous Council Local MEC mate Education EM in charge Richard Tokbi EM Lunsing Teron MEC Kadom Terang Pi Duarbaguri VDC Chairman Sarkoy Rongfar Daythor Dolamara Municipal Board Chairman Rong Asar Pen Chenglok penangan ketheke dingatum cetong dun pen RDP dun Bangso patupon ke Daythor Langklangwong Sport Association lapen Reng Sali Football Club mate RFC at Championship atum pensi patupon lo lapen bangso MEC Cup Knockout Men Football Championship patupon along jesemet ke Daythor Langklangwong Sport Association mate DLSA aham phangatum pensi cepatir pipon pen ke patupon bomahut nat ahin sitami ke thek jehoman penajok gol isi nat tache pipon se draw pondetlo
Sitame api si penalti cetur pontu si DLSA mati Daythor Langklangwong Sport Association atim atum cepahai pondet lo. Gol Popen Rengsali FC atim satu mapan parem pontu lapen lapu DLSA atim Rahul Teron pen best player anong e sitame cepalong dun. Lapen ke DLSA tim atum pen thek muchora jok ke chengsi anong e cepalong pon lo. Lapen ke Rengsali tim atum second anong e cepalong pon. Lason si ke chengsi anong e lake tangka suri phokep lapen trophy isi. Adun tu anong e tangka suring korapho lapen trophy. Keceng sianong e pipa jerpon lake local MAC mati education em Richard Togbi. Adun tu anong e kipa jerpon lake em Lunsing Teron pensi pipa jerpon lo. Lapen ke bangso patu panalong ing samjin pensi pacun pon lo. Kazirong apen Thompson Terang Luti Kimi News Karbiang lo. Ini MAC Championship Cup kiju share ni lo. Nasi laso puthak nili Jasmet Pet itum dak local MAC mate education EM Sir Richard Togbi alang Panchoro lo. Mate labangso khela kibipen penangan risoi jang atumhan labangso khela dula ke paparangi phan si alang libangso war pi sai pi pon lo. Nasi alang lipan nilihin pen suri-suri akisuru pibar piglo pela solong dak kacerabdun dak sport association atum ala pen ke dak local leader atum han andame nilihin pen ke curupar piglo pini angdung getiar ni iritum kacing CM sir Dr. Tuliram Ronghang alang li sinon kicing pen nangat do dunji alam dolo sita alang li pini kajir Ronghang pi program non kohralong dukok pe joksi alang li der chalo sa ke der ben alang li nonang li dunji si pini kopai ke mi ilitum CM sar da me dak nang li dun po puning thelo ape nang li dun wek po non lom so philo pulo dante asini li hin pen ke kaduk we dum han da me ngarong birta la henlo je son thaksi tum ke themi ari so jang nam tame lom so khela dula phan ako aprang ke dami phan tame bori ponangi asini li hin pen tame kaduk phan tame akero pipar pek pini ke Daythor Langklangwong Sport Association laben ke Rangsali Football Club alang tumang bong si pini cipu pon.